Horas ma Tuhamu saluna ruas nama dohoti parmingguata di bagas joro ni Tuhata songoni Tuhamu ruas nama dohoti live streaming di bagas tabe adora sotapuka parmingguata di bagas sadarion jolo jahahonon nami ma songon protokol kesehatan ibadah. Protokol kesehatan ibadah. Parjolo, jemaat harus dalam keadaan sehat, menyiapkan masker dari rumah, dan sudah mendaftar. 2. Masuk dalam antrian untuk cek nama di bagian pendaftaran, cuci tangan, ukur suhu badan, dan mengisi bangku kosong yang terdepan. Duduk pada bagian yang tidak bertanda silang. 3. Selama ibadah, tetap memakai masker dan tidak boleh dilepas. 4. Tidak berpindah duduk, menjaga ketertiban, dan tidak melakukan komunikasi atau menggunakan HP. 5. Setelah ibadah, agar tetap duduk di tempat hingga dipersilahkan keluar sesuai urutan oleh pelayan hari tahun, dan agar langsung meninggalkan area gereja ataupun langsung pulang. 6. Setiap peserta ibadah agar mentaati semua prosedur protokol kesehatan yang sudah ditetapkan. 7. Jemaat yang akan ke toilet agar keluar mengikuti jalur yang sudah ditetapkan dan antri di luar toilet apabila sedang terisi. Apabila akan masuk kembali ke gedung gereja untuk melanjutkan ibadah, tetap mengikuti jalur yang sudah ditentukan dengan tetap menjaga ketertiban dan keheningan ibadah. Terima kasih. Tabuka ma parmingguata tapasonang maruhatta maredde mahita sebuku ede nomor 440 ayat sada dohot tolu.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Nunga patar hangoluani, jalanunga huidahami, jalanunga huhatidako kami dohot habari tahon hami tuhamu hangoluan nasa leleng nileleng na dilabung niamai yad jalanang patar dihami. Haleluya. Martangiang mahita ale amanami amani Yesus Kristus Tuhan nami natubu di huta Bethlehem sa pinuji maguarmu nabadiay ala naung ditikir ho hami bangsom ditugu-tugu ho do hami sian haholomon tu hatiuron jala di padumu ho ami na holing yan sian ho gabe saur muse dohot ho gok halalas niro hadu hami alani i sai jalo mahama uliaton nirohanami nau tinopamu marhite-hite anakmu. Amen. Hudul mahamu. Maredde mahita sebuku Ede nomor 62 ayat 3. Tangyo kamu mah pati ni debata imasian patik parjolo dohot lapatanna patik parjolo ahudo jahoba debatam ninna debatatta dan jadi merakup ahu bahinommu debatam dia do lapatan nii odo ikon ubia rohata jala humolong jala upos mida debata asamida nasana adong atong rak mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon pati nai ale Tuhan debata pargugoi mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Maredde mahita sebuku Ede nomor 53 ayat 4 dohot ayat 5. Asiro
Tatopoti madosat tatujolo ni debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan. Sitop panasana adong paruhum natigor. Namanguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akana hula hami marhitesian pangalasion nami di patimu. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami narwai. Nak siapa katayon nami nasoture. Rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natama situtudo hona uhum hami alani dosa nami. Alai natarsosol bagi dohami nuaing alani. Asima roham dihami ali di batanami. Pardingat basa jala parasi roha doho alani anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sesa madosa nami saluna jala suru matod di parbadia tu roha nami be asa terbaik kami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadeaun. Gabesahat kami tung hangoluan na surasuda na pinarbagabagam di akan na persea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangi hok kamu ma baga-baga ni debata taringo tu hasesan ni dosatta songono dohata ni Tuhan Jehovah unak ko mabiar ayahu do siluluhoko nunga pola hujo guarmu ahu napuna saho hasangapo ma di debata na digijang. Amin. Maredde mahita sebuku Ede nomor 110 ayat 2. Hatani dibata turpuk epistal di mingguta sadarion imanata surat di Yesayas ono pulu sada ayat 10 dohot 10 sada dohot Yesayas ono pulu 2 ayat sada 1 ayat tolu tajahama marsore-sore marlas niroha situtudo ahu di bagasan Jehovah marolopolop dotodikku di bagasan debatakku ainunga disolukot tuau aka ulos hatuaon baju hati goran dihohosot tuahu
songot pangoli namar bulang-bulang mangaradoti hamalimon jala songon oroan naung hinokhosan. Ai songot tano na manubuhon suaswanan, jala songon porlak na pasibur tubu boni na sinaburhon, tusi ikon songonido patubuon ni Jehovah, hatigoran dohot puji-pujian, di adopan ni sandok akaparbegu. Ala ni Sion daktar bae nausip, jala ala ni Jerusalem dang olo au popoman, paima bisar hati goranna songo sodang ni matanyari, jala hatuaonna songon sulu-sulu namar si gorgor. Jadi idauni akka bangso parbegu ma hati goranmu, jala saluhut akka raja hamuliaummu, jala ikom marguarhon goar na ibaruho, si pabuaon ni pamangan ni Jehovah. Jadi gabe tupal hamuliaon mahodi tangan ni Jehovah, jala tupal harajaon di tangan ni debatam. Ido sahakna martua mana tumangion hata ni debata, jala na upeosa. Amen. Mari demahita sebuku edde nomor 125 ayat 2 dot ayat 3. Hatidak ko maha porsiaw tay songon nani hatidak ko nidongata saha porsiaw di sadok portibion rak mahita mandok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan natu mopalangi dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuon ni si Maria na gabi-gabian sa todi porbadia adorak sa bubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tuban watoru dong ditanom na mula mangolu di ari patoluhon na manai tu surgo lau hundul tu siamon ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamula sogot tu tanoon manguhumi halat na mangolu doho na mate au porsea ditodi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni Kristen na akan badia
doho dihasesani dosa, doho diataina mandok, mula mangolu sogo daging nihala naung mate, doho dihangoluan na sora sudah. Amin. Tabagema titing dihuriata. Tikting di Huriata, Minggu tanggal 27 Desember 2020. Naparjolo, Minggu dung hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Sadarion ima minggu dung hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus doho tema Holande batado tama si pujion. Paduahon, ruas namaunding. Di hari Sabtu tanggal 26 Desember 2020 nasalpu nunga marujung ngolu amata Indra Satria Budiman Lubis umur 30 tahun, alamat Jalan Sindang Layang nomor 2 Jakarta Pusat, sektor Sion. Rumah duka Kasih Damai Gang Damai nomor 54 Sahat 56 Pondok Jaya Pondok Aren Tangerang Selatan. Sadarion tu udian di TPU Tanah Kusir. Tatangyak konma asatu ibu tarapul rohani keluarga na tinggal hona. Patuluhon Parjamita Minggu. Sadarion Minggu tanggal 27 Desember 2020 namar Jamita di Parmengyota bahasa Batak pukul 8 WIB Ima Pandita David F. Sibuya MTH Demin. Pak Opaton Pelayanan Pendeta Resort. Sadarion Minggu tanggal 27 Desember 2020 Pandita Resort HKBP Kebayoran melayani di HKBP Tridharma Resort Kebayoran. Palimahon Parpunguan Bodari ujung tahun. Hari Kamis tanggal 21 Desember 2020 Patupaon Nihuriata do Parpunguan Bodari ujung tahun Ima Sada Marhata Batak masuk pukul 10 WIB Maringanan di gereja. 2. Marhata Indonesia masuk pukul 10 WIB na Maringanan di gereja. Dung Sidung Jamita Pasahat Pelean Tujolo Dohita Tudana Pensiun HKBP. Inorhon ni pandemik COVID-10 siaon torop ni nabui mandohoti parmungan di ganu pestata onsite di gereja ima 60 halak. Turuas naso sanga manang naso terdaftar di pendaftaran denggan mahita mangihuton ulaon ni ditongani bagastabe. Pak Onomom Parpunguan Parsirangon di tahun 2020 sada pukul 00 WIB. Hari Jumat tanggal 1 Januari 2020 sada pukul 00 WIB Ima Kebaktian Tahun Baru 2020 sada Pinangido Tusude Keluarga Asa Tapatupa ibadah di Bagastabe. Buku acara Boi Tatalo di pintu keluar. Pelean naung tapapungu boi mata pasahat tu gereja. Papituhon Parpunguan tahun Naim Baru tanggal 1 Januari 2020 sada. Di Patupa Huriatado Parpunguan tahun Nabaru Ima tanggal 1 Januari 2020 sada pukul 10 WIB Maringanan di gereja. Inorhon ni pandemik COVID-10 siaon torop ninang boi mandohoti Parpunguan di ganu pestata onsite di gereja Ima 60 halak. Turuas naso sanga manang naso terdaftar di pendaftaran dengan mahita mangihuton ulaoni ditongani bagastabe. Pawaluhon parkir YPAC nunga boi muse tapake parkir YPAC dohot atau tuan sada di akan nanaing mangihuton acara parmingguan ikon jumulo di tes suhu na pinatupa ni petugas sian HKBP naung diaturhon. Petugas sian YPAC holan mengaturhon inganan parkir. 2. Di patupa scan QR kode.
Tolu, nabui masuk tu parkir holan pengendara mobil. Opat, mansohot majolo tu kantin manang tu pondok tunggu YPAC. 5. Gomos pinangido dung simpul ulaon parmingguon di gereja Pitor mulak be majalah unang marpungu-pungu. Pasiahon, renovasi pembangunan di gereja. Mardumu nanaing marujung nama tahun 2020 dohot penyelesaian progres renovasi pagar ni gereja ta pinangido ma asa komitmen sian hita. Tapasahat ma marite rekening panitia renovasi di Bank Mandiri atas nama HKBP Kebayoran Baru Panitia Renovasi Pembangunan. Pasapuluhon, pelean bulanan tahun 2020. Mardomu nanaing marujung nama tahun 2020 pinangido tu sude ruas naso pasahat iuran bulanan dope. Boi ma tapasahat tu bendara ni huriata manang tu rekening ni gereja. Pasapuluh sadahon, selamat ulang tahun hari hatu tubuh. Parhalado dohot ruas ni huriata pasahaton selamat ulang tahun hari hatu tubuh. Dohot selamat ulang tahun hari parbagason matusude ruas ni huria natubu manang marbagas di tanggal 27 Desember 2020 sahatu tanggal 2 Januari 2020 sada. Saitu hatama nama masu mulotung adong ruas ni huriata naso tarsurat dope goarna di tikting na ulang tahun ni di Pabua matu ganop sintua di sektorna manang tu sekretariat. Pasapuluh duahon. Akat tikting naso ni jahon hombar tu tikting cetak sadarion denggan mata jaha. Songon ima saat ni tikting di huriata di bagas minggu sadarion tak ingot bema manangiakon ni tujolo ni tuhata. Taudutima marhite buku ede nomor 605 ayat sada dohot tolu jala papungu pelean. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha.
Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamuna kadongan saha porsiaon di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Di parsaurata di mingguta sedarion minggu dung ari hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus. Sudi mahamuna ruas ni huriata hakabipi na adong diresot kebaran baru Gandaria Dohotri Dharma natape mangihution ibadah streaming manang online. Songon padohan ni halak Batak balitang mapagabi tumundalhon sitaduan molope dagikta padau-dau di bagas tabi hamuna alai roha dohotodita masih gonggoman di parsaurata di mingguta sadarion narap hita nuaing naing manangihon hatani di batah alani hupasata mima tuhamuna sudi ruas ni huriata hakabipi na adong diresoton. Salam sehat, salam pajupang, selamat hari Natal, selamat menyambut tahun baru 2020 sada. Alani hatani Tuhata mamakulingi hita di parsaurata di mingguta sadarion. Ima natar surat di Pasalmen 140 alu ayat sada 1 ayat 14 dohot topik holan debatado tama si pujion songonon mahatan itu hata tikting madokon langit dohot tano mamuji debata. Haleluya, puji majahoba hamu ale akasian banua gijang, puji hamu ibana diaka banua gijang, puji ibana sude hamu ale aka surusuruana, puji ibana sudi hamu ale aka paranganna, puji ibana ho alimatani hari dohot bulan, puji ibana sudi hamu ale bitang akka namarsinoddangi, puji ibana hamu ale akka langit ni langitan, dohot hamu ale aek akka na di atas ni langit. Ikon pujion nasida magoarni Jehovah ay madokon ibana jadi tartopama nasida jala ibana pahot akka nasida rodi saleleng nileleng ibana do sada aturan jaladang halawasonna halao sansa puji majahoba hamu ali akanasian tanoon akka binatang di laut ro di sudi akka lung ho ali api dohot abolas ro di timus haba-haba napasauton hatanay hamu ali akadolok dohot sudi akarubean hamu ali hau akka namar parbui rodi sudi hau ares ho ali binatang dohot sudi pahapahanan akka gulomit rodi akka pidong namar habong hamu ali akaraja ni tanoon
dohot sudi akka bangso. Hamu ale akka pangarajai rodi sudi akka panguhum ni tanoon. Hamu ale akka doli-doli dohot namar baju pe. Hamu ale akka na tua-tua drap dohot akka nabajar. Ikon pujion nasidama goar ni Jahuba. Ai sasada goar na ido na tumtibul. Diatasi hamuliaw na ido tanoon dohot akka langit. Jala ibana patibul sada taduk di bangso nai. Bahen puji-pujian disudi akka nanyasianna. Diaka anak ni Israel bangso ha solhoton nai. Haleluya. Ima sahatna. Dang pola salara molo apalah hubuka masker ala tongon hami makkatai alai hamu mara mamakke masker asabui torang hata jamita sipasahatoku tusudi hamuna ruas ni huriata talumubi na dijabu manang didia manang natongon di pardalanan nabui mangihutton ibadah online manang streaming on. Hamuna kadongan saha porsyaon di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Molo adong tiki HP marsirang. Alai saya dong do HP tiki musai pajupang. Molo di paloas debata gajang umurta. Dada holan edeta sampai masih paida do sugut duk sahat akka naporsiai. Alai bodo pehita masih paidaan di huriata HKBP Resort Kebaronon. Di nanaung 4 tahun kami marhobas di kantor pusat. Songon sekretaris jenderal ni huriata HKBP. Alai nuaing pajupang mahita di parsaurata di Tikion. Alani hupasahat jumulo tuhita hamu akamang do tamu akainang do akaruas ni huriata sian danak sikola minggu talumobi dia kalansia naung adong akka naung tapataru tu inganan paradianan parsatok kinani dia kanarap hita marparsauran na salilingon. Alanima hupasahat kami selamat hari Natal ma tusudi hamu akaruas ni huriata nangpe holang kita dia kainganan nangpe holang kita di parsaurata di son alai diurupi debatado kita marhite hamaloan teknologi gabibui kita mamereng bui kita mangida bui kita marbinigi tabigi akadongata dibigi hamuna au marjamita makatai nakpe sohuida hamu senyum nasianon ima idahamu natape dang hubereng hamu senyum akka namangihutton parminggota sadarion horasma salam sudi akaruas ni huriata nadi bagasta bi. Hamuna kadongan saha porsyaon di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus ngulu namar panidangion naborhat doi sian akka pengalaman ninggulu ngulu namar panidangion naborhat doi sian akka natabolus siganupari natabolus sian akka tiki nasalpu natabolus yakka namasa nata adopi nabuido tabolus na maragam napait natonggi hamaolon nang akka parukilon nang akka nabui tutu nasotuk pikirata alai gabi jamita doi di pardalanan ningguluta
Sudi akan natabulus namarsikat soring lasni roha arsak dohot akka hamauloni gabesiani mataboto hape dang tuk pikirata dang tuk gugutta mangatusi akka pardalanan ni ngulutta alai laus marhite sianima pardalanan ni ngulutta ido hape gabe jamita na mangolu di hita pardalanan ni ngelutay do hape pardalanan ni ngulumunay do hape nagabe jamita refleksi tu dirita sa diri na madok dang tuk au hape Tuhan iya soala ni asi do tolong ni roham dang margugu au hape Tuhan iya so pangurupionmu dang tolap au hape Tuhan mangatusi pardalanan ni nguluku iya so pangurupion dohot padonganion ni debata laos ido natabering nguluni parpesalmen laos ido natabering buasa haluar sian nguluni parpesalmen madok edde puji-pujian dohot hamoloteon dohot tangyangna dohot lasni roha manogihon sudi akan natinopa manogihon sudi natinopa ni dibata ala taboto sian panopaon saluhut langit dohot tano do nasa isina ditoppa debata masai denggan jalan marhiti siani do boto tatutu tipakdo ditoppa debata saluhutna uli jala dinggando jala marhiti siani do hape naeng akkana tinoppai naeng akkana tinoppa ni debata na tau mamuji pasangapod debata sudi tanpa kecuali asa mangalehon lasni roha dohok mangaleon pakirimon dihita sian natinopa ni debata siani maboto otta hape holong do rohani debata diakan natinopana holong do rohani debata hape tu mobi tu jolma ido ganut tahun tapes tahun lasni roha songon natabereng di pohon natal setaida do di bulan Desember 1 Januari patadahon lasni rohat tadui patadahon holong ni rohani debatana paihut-ihut pardalanan ni ngoluta asa dinggan muse parsaurat tadohot debata asa mulak kita muse songon natinoppa ni debata tumi burupana tudos tu pangalahona nama muji pasangapon debata marhiti hata pabahenan dohot pangulauta marhiti akka pakubasiota di jabu di keluarga, di masyarakat, nang di akka parkarijuat tadi, nang pemasa songon akka natadopion, nang pemasa sorimago COVID 10 sion, alay di tonga-tongan ya kana masai, ikon toktong dohita madok, mauliate dohot pujiota debata. Alanido parpesalmin manugihon sudi akka natinopa. Sudi akka jadi-jadianna sudi akka nabi nahen ni debata naing mamuji ditogihon kita mamuji son natabereng sian ayat sada sahatu ayat onomi masai jojor didok disi puji ibana puji ibana puji ibana hamu ale akka suru-suruan hamu adidok disi mataniari hamu ale akka langit ikon pujion nasida goarni Jehovah ay madok ibana tartopa nasida namar lapatan dui hamu akamang sudi akan natinoppa ni bata patuduhon hamuliaon hasangapon ni dibata sudi akan nanitoppa ni dibata na tau gabelas ni roha tu dibata dada holat tu las ni roha tu dibata alai dohot tu las ni roha tu hita jolma ay marhite natinopanai hape jupang hita hanguluan jupang hita hape lasni roha sian akka suat-suana ni boy mangolu hita sian mataniari doho udani boy sinur akka tubuh akka suat-suanan boy jupak kita akka lasni roha alanido nang dipasahat tu hita tanggung jawab ni akka jolma mangaraduti akan natinopai ay natinoppa ni debata gabe hanguluan doi dihita natinoppa ni debata ido manguduti ngolu ni hita jolma
mabay jupang hita hanguluan si ganupari. Alanido disuru ditugihon nasa pangisini langit dohot nang tanoon mamuji dohot pasangapon di bata. Alanido kamu akamang bohado tutu sian akan natinopai sian akan na adong na di portibion sudi akan na ditopai manang dohonota akan natinopani di bata marsangap di bata jala marhiti akan natinopani di bata naing tapatuduhon songod dia do jolmai pasangapon di bata marhiti-hiti akan natinopai. Laos ido nguluni akan na Porsia. Ido ubain na paduahon tabereng diturpukon. Ali aka nasian tano. Imana tabereng di ayat 7 sahatu ayat 14. Nasa pangisi ni tanon. Puji jaladikokon di jauh mamuji goar ni debata. Saluhut na tinopa na di banua kijang. Dohot na di langit nasa natinopa sudi patuduhon hamuliaon dohot hasangapon ni debata. Atong molosongonido hamuak kamang dohot tamuak kainang nang pe di bagas tabi hita nang pe di jabut hita hape nang pe terbatas hita naro di bagas joroon alai tarjodo hita hape lau mamuji laho pasangapon hati bulon goar ni debata nang pe masa akana masa melotayetong hamua kamang diturpukon pola manang sape 20 tolu akana tinopan ni debata pasahaton asa digokkon diju mamuji jala pasangapon debata paingoton hita dui hape hamua kamang sudi akana tinopan ni debata sudi akka jadi-jadian ni debata naing mangalehon hanguluan tu hita jolma alai lau sabalik na do hape nang hita jolma pe hape asa bohado mabain hanguluan akka natinopaon bohado akka suat-suanan bohado akka udara do iklim bohado bainot tatutu sudi akka namasa na di portibion bain hanguluan ni jolmai dada gabe parmaraan songon natabereng tutunuaing songod dia do akka hutan songod dia do akka adaran songod dia do akka dolok asabui gabi hanguluan ni jolmai marhasonangan hita saluhutna na di topi tao na di topi laut na di akka dolok alai bui jupang lasniroha dohot hanguluan di hita jolma. Alanima hamu kadongan saha Porsiaon tanggung jawab ni jolma tanggung jawab ni akan Porsia do hape pature-turehon akka dolok pature-turehon akka laut pature-turehon nang akka tao idon na tabereng di kawasan Danau Toba taidan waing bohado asa kawasan ni Danau Toba sudi akka suat sudenan sudi akka aik nang sungai sudi nang akka aik na di tao boy inumon boy mangolu di si akka dikke boy di si gabe tu hanguluan ido uban na tabereng dada holan alani akka parisata alai doho do nang berengot tahape bohado asa kawasan Danau Toba dinggan akka dolok tubu di si akka hau behado tau tubai songon nahudok 3 hari molo berkunjung au tu daerah Samosir berkunjung au tu daerah nang di kawasan Danau Toba hudok bohado martua mahamu akka namarhuta di topi tao namarhuta di akka dolok naujui mangila do halak di dok anak ni parhuta-huta anak ni pardolok-dolok do partopi tao hape nuangon tabereng masayarga duluki masayarga topi taoi masayarga berengot tatutu na pinggiran ni akka danau taida di si halaki do hape nuang na punya aset na marlapatan hape buhado hita tutu laho pature-turehon alai no marga siani doho do nang harohaon songonido nang berengota karakter ni halak Batak na jot hita marsaur molo pinakkulingan ay buhasa songoni inang dot sonon buhasa dang iason ias doy nakingan dukpen naing kotori ay buhasa inang songonon do manisi doton
ay nakingan nahamudo na songonon ninna muse. Buhado tutu asaw ng mago nang siyan akahalak batak na dihaposi, na dihaporsiyay, na iyas, na buhay ramah, na buhay berengot tutu moloro hala asing, manang donota moloro akahalak na asing. Buhado asa ng karakter ni halak batak hospitality na manise doho labok, na mamakulingi doho denggan, na buhay haposan, na buhay lasrohani akatamu. Dadaholan berengot tahapi buido tahalason wisata daerah manang kawasan Danau Toba alay dul umarga muse harohaon adul umarga muse karakter ni halak bataki panise labok manang nang ias nang haposan asabuy tutu marsangap tuhani buy lasrohani akahalak naro unang persahalian unang taberek tutu sahaliro manang padohan ni alak bataki jora-jora muse alay buhado asa toktong masihol alanido hamua kadongan saha porsyaon di ruasta hagabipi kiburan baruon taida do tutu buhado asa sudi daerah nadita panuli buhado asa sudi di kawasan Danau Toba marhiti-hiti anak pangarato buhado marhiti-hiti nang akaruas nuhria tanah diparserakan songon nata bereng tada ni hamajuon na di daerah tapanuli berengota molo hasea aka anak ni pangarato say parjolo do taida disi kuburan ni opung na madinggan jala torbatu na pirdo muse tung muse di gobok do muse out sugari roh Kristus padua halihon dilului gobok na di dia ninna i Jakarta dibuat gobok nai mga luluyo pemulak muse tu kay baru dang minoto alani hamua kadongan tabereng mamuse dukasea akanak ni pangarato taida do muse hamajuon na taida imana padua honama denggan mamuse akabagas ni natorasna denggan ma akabagas ni natoras gabe inganan taida gabe tempatnya ka homestay mai dauta pabua anak ni pangarato denggan paulihon jabu ni natorasna uju di ngulu ni natorasna itu tu dibahen uli doho denggan molo sinukun denggan hutao jabon isi dui anak na pangarato di Jakarta di pangaratoan ninna tanda ni hamajun may nama jalo pasu-pasu asa hutaido luati terbarita muse las rohani akka nama bigido namarnida jalan apa tuluhon muse tabereng mamuse tanda ni akka hamajuon ima bagas joro molo hasea akka anak ni hutai molo denggan akka anak ni hutai pitor di paulido gereja ni hutaido denggan las roha pitor ni sukudui aisi do paturehong gerejon baga mon marmarmer denggan dot sudi minimalis dot sudi arga alai namar gereja tonggo mar saleper manang donotan mar sandal marnapuran baga do gereja ulido alai aha manata bereng disi nani hati dakon pangaratto do HP mabain denggan alani hamwa kamang buido marsangap buido denggan hutai bodo denggan lueti ala tabereng do suli anak pangarato patuduhon naung di jalo pasu-pasu sia debata naung madai akan nauli do na denggan di patuduhon doi HP tuluak na dohot tuhutana lausoni do ngoluni akan aporsea HP molo tajalo akan nauli do na denggan naing dohot tita mamaritahon akan nauli do na denggani molo di pasu-pasu di bata gumudang dihita di lehon di bata madai na tonggi madai na dinggan alailau sudido hita HP dipakai di bata do HP mabain nauli dohot na dinggan di tonga-tonga ni portibion asa saluhut portibion na tinopani di bata mamuji dohot pasangapon di bata alanima hamua kadongan saha porsyaun di partikiata sedarion molope serba terbatas molope permingguan terbatas molope nang aka pakateota terbatas alani aka protokol kesehatan
Molo pedang bui masih jalangak kita do dang bui masih duluan sian bagas tu bagas alani akkana masa alai dang i mangabati holong ni rohatta tu akkadongata lam tabbado tabiring holong ni roha ni akaruas na sian parserakan pature-turehon akkana dielim akkana dihepata ubere kami dui nang pedi tonga-tonga ni pandemi kopikon alai sudi do akaruas tanah di parserakan patupahon asini roha tu akka ilim hepata doho akka na asing dohot akka sembako tu daerah-daerah na makorhon pandemi kopiki patuduhon sudi ngulu ni akka na porsea tau puji-pujian tau mangalehon las ni roha do tasangapon di debata pabua nasian debatado saluhut akka na adong dihita pabua sian debatado akkana tinopa na adong di Portibion di Tanoon alai laus marhiti sian akkana adong di Tano do di Portibion naing marsangap debata di sudi nasa panggulmiton ni ngoluta di sudi akkana masa dang i mangabati hita malaho mamuji pasangapon debata atong hamuna karuas ni huriata di partikiata sedarion naing gok las ni roha dohot puji-pujian hita tu debata marhiti-hiti akka na adong di Tanoon marhiti-hiti akka na pinasahat ni debata tu hita pakyot tameng mamuji dohot pasangapon debata alani di bagasan minggu na parpudion adorak sota ujung ni tahun 2020on alai di paborhat hatani di batado hita naing mamarsangap debata marhiti akka natinopana marhiti akka napinasahat ni debata tu hita marhiti akka naporsiai pujiot tama debata marhiti akka ulaon nadinggan marhiti akka pakatayon na dinggan tapakke ma teknologi nuaingon tapakke ma Facebook tapakke ma Instagram tapakke ma streaming do online laho makatahon mamaritahon barita holong ni roha ni debata tu hita dohot tu akka dongata alai tapadaw ma unang tapakke Facebooki unang tapakke WA laho matoruhon manang paturuhon harkat dot martabat ni dongan jolma unang tapakke Facebooki WA mabayan hacik ni roha ni dongat ta jolma alai tapakke mai holong dorohani Tuhani dihita holong rohatta tu akka dongata holong rohatta tu akka natinopani debata asa sudi natinopani debata mamuji pasangapon debata amin martang yang mahita mauliate doho puji-pujian ma di pasahat rohanami tuholi Tuhan dipakulingi hodo hami dipaingot hodo hami li Tuhan asa sudi akkana tinopam saluhutna akkana di langit dohot nang di Tanoon laho papatarhon hamuliaon dohot hasangapon diho ay marhiti siani do hami li Tuhan mangulu marhiti sian akan natino pamido tutuali Tuhan manguluti ari-ari ni ngulu nami alani matutuali Tuhan tanggung jawab ni akan aporsea do pauliulihon akan natino pami pauliulihon nasan adong di Tanoon hobartu lomo ni roham asamar sangap po wali Tuhan daktarabatan ni Portibion do akan masa di Portibion parsauran nami dohot patuduhon holong ni rohanami tuho dohot holong ni rohanami tu akadongan nami nang petar batas hinorhon ni pandemi kopikon alai toktong dohami masih gonggoman di roha dohot di todi nami toktong dohami masih tanyangan ali Tuhan nang pediaka bagas ni akaruas ni huriam nang pedidia nasida li Tuhan holang hami sian inganan nami sian bagas joroon alai hamido joro ni debata hamianan ni todim
natoktong hami solhot jonok tuho ali Tuhan. Alani hubuak kami ma akaruas ni huriam, tarlumubi aka na diuduti ho gajang ni umur, aka lanjut usia, toktong mali Tuhan, say marpanatap ho, molop yali Tuhan nunga marbulan-bulan dang boy, kami marparsauran dang boy, kami masipaidaan, dohot sudi akayanak kodok keluarga nasida, manang didia piali Tuhan dilihat portibion, alay to dinami masih gonggoman, masih tangyangan kami di Tuhan. Sanalihonomu dope parjupangan di hami do akaruas ni huriam. Huingot hami akadongan nami na marsahit di Jabu. Huingot hami na marsahit di rumah sakit na subui hudulo hami na subui rap hami ali Tuhan di bagas corom. Alay hutangnya ko kami manasida li Tuhan. Say homa na margugui hon nasida na mga lehon hahipason na mga lehon gugudohot pakirimon unang magdili nasida di Tuhan. Balgado asidohot tolong ni roham na madongani nasida na patuguhon haporsyaw nasida. Ganuk manasida li Tuhan huo dihok kami di tangyang nami. Nang dia karuas ni huriam tutu dia kanasina kapan nasida dia kaulaun na dihirim roha nasida akasirokap ni todi ni anak dohot buru do dia karencana naing marhasohotan nali Tuhan salehonom mutiki halehetatsa ditiki na hobar tulomo ni roham pos dorohanam jeli Tuhan say alusamu do akahol sodo parukilon do akatangiang ni akanaporsea na marsihohot tuhot. Molo ni alanya kangulu siganu pari dia ka perekonomian na makorhot tu parkarijuan na makorhon tu ngulu siganu pari ali Tuhan unang paloas na sida madili alay say pargugui mana sida urupi na sida li Tuhan say patuduhon akan na parasi roha nabui masiurupan nabui masiduloan na li Tuhan tuhodo pasaton nami akayanakon nami ali Tuhan na subui do petutu marsaur di parsikolaan naikon melalui daring nasida SD, SMP, SMA dohok mahasiswa dang bui pajupang nasida bersosialisasi marsaor do akadongan nasida danak nang di parmingguon saya toktong mali Tuhan pasabam rohanya kadak danak unang magolas ni rohanya kadak danak marmeam marsaor alay sa toktong mali Tuhan lehonomu semangat dia kayanak kon nami nunga masihol na sida rindu dengan pergaulan anak-anak sekolah SD, SMP, SMA dohok mahasiswa pos rohanami di Tuhan disadatiki salpudo saluhut na tutua nama saun ala nunga dijupang ali Tuhan vaksinasi di bagasan tahun 2020 sadaon asa sudi kami laho bersedia songon naung diarahon ni pamareta nami unang mabiar hami li Tuhan dipaksin alai radima hami tutuma jaga argani hahipason argani ngolu ya li Tuhan setoktong hami tutu protokol kesehatan toktong mahami majagahon argani hahipasonia di Tuhan nasodong manggadis hahipason natapiadong manggadis akka ubat do akka ulaula dohot si panganon alani hupazamot hami madiri nami ali Tuhan pos dorohan nami nang akan namarsitaon nadong namarsitaon di tonga-tonga ni ruas ni huriam saleo mapangapulion tunasida li Tuhan margugu manatoras nang akahanggi pinaribok na sida di apala ujung ni taono nali Tuhan ikom marsirang na sida doho nani haholongan na sida unang paloas na sida madili ali Tuhan di bagasan pakubasion nami akaparhalado sudi akakatagurjal molope subui kami marsaur songon aka minggu na somal taon na somal ali Tuhan alay paingoton hami may di Tuhan nabuy masa do topu masa akan nasuhuhiri pami nabuy masa do tutuali Tuhan parukilon sorry mago sian nasuhu tatagutagap pami alay paingoton hami may di Tuhan sa guru di hodong ngolu nami alani marsi hohot marsi gatung tuho mahami di Tuhan urupi dongani pargugui mahami mangadopi saluhut nai
Alani pos rohanami aka parhaladom pandita nami salhutna. Radi makubasi ruas ni huriam di tonga-tonga ni aka kesulitan hamaolon dohot nang alanya kapar sahiton nang alanya kasitaonon namasa nahubulus sami. Rap dohot to mahami di Tuhan disudi nasa pardalanan ni godu nami. Songon tema Natal ni di bagasan okumene dohot nang Katolik Immanuel. Rap dohot todo hami tutu. Rap dohodo tami disudi pardalanan ni godu nami. Jalo mahami marititi Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahitang laus tapapung mapiliatan apa duahon. Datangnya koma piliata tu di bata ali di bata amanami na dimunugi jang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus upasa tami masyan na nilihon mi tu hami pilihan nami tuho say jalo may gayup na khusus di julum pasu-pasu may jalaramoti asahu parhasya kami pilihanon pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam utadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho.
marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilekone kondero de pamataku osado rode salu artaku upasahat itu nasa Ali amanami na dibunugijang, say pinurbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banutongaon songon na dibunugijang, leon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay hodona puna arajaon dohot hago pasu-pasu jala diramauti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didepakon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasaorhon madamena tu todim. Amin. Tuhamuna sudia karuas ni huriata hakabipi na di resort keberon baru Gandaria dohot Tridharma nak pesorap hita marsaur di bagas joroon alai nong marsaur do hita bagas joro ni debata ima dirita sadiri marhiti omma sian sudi padita keluarga dohot parhalado pasahaton tuhamuna sudi ruas nuhuriata marsihohot mahita di bagasan tuhani unang moditodit rohata nang peta adupi akar ragam niak kana masa manang dohonota dampak ni pandemi kopikon alai toktong mahita pasahaton dirita tutuhata alani hu pasahat tami matuhamu selamat hari Minggu Immanuel debata madongani hita di sudi pardalanan ninguluta padohan ni halak Batak boras di hadak kadangan horas ma naksopola masih jalangan horas madita sudena di jabuta teman-teman horas songon nahuwereng amata lansia amata situa J Simatupang ate amata Simatupang biete hidup ale-ale nama nakas terus kami ya